Margie Vermagin, seo fi sean don a hádrangana, agus an dáta tá aniu ná an fiche lá de bhí dhearra fór, agus an tam lá tá sé hart ar an 9:00. An amsir aniu, tá mé géisteacht cloisiom báisteach ag titim go crua. Tarlam ar thurs, go bheici tú hain. Ag stealú báiste, sin frás an nuadíh, tá sé ag stealú báiste, agus tá seans an nach mai sibh ag dul ag sprí aniu, caiisi mé an camera timpeall go bheici sibh, timpeall leis an camera agus féic mé amach an doras, agus lámh amach conas tá an amsir amhaith, bhfuil sé tírim nó bhfuil sé fo, bhfuil sé chet nó bhfuil sé fuair, conas tá an amsir amhaith, tá sé flo at níl sé fuair, so flo. So am sprí nílas agam a maiimiid ag dul. Agus an bhecinn sib na bratacha ag lúsca sa chuí gwaifar thoma. An bhecinn sib iad a lug ag boga, tá siad ag boga na brata, boga na brata, tá siad go jazz, agus tá siad nua, agus gur amach agat Jack, agus margat mar thug siad cabhardam na bratacha chur an áirde díobh. So, cos méid timpeall agus raith méid isteach. Yeah, nó dénig i dearmad ar na rialacha. Yeah, chuinnig í slán. Agus tá na rialacha an seo díobh thoma. Yeah, de chuile gona. Hayet na ríis, rinne bit botún, sa céad cean haid, díobh with your margin na héist. Yeah, becin bhfuil siad a lug ag snómh, an becin siad iad, snómh. Tá siad a gairí mór mar gúirt me sa chean, fi seán, agus trúdala glítar long ar sin, an becin sibh an rud atá faoin isce, sin long, sean long, yeah, agus tá 3 full an polháin, gá full, 3 full, tá 3 full sa long. Agus hit sé go tón Paul san isce, níl sagam cad a hála. Béidir gur bhúil sé iceberg nó rud éig an bluch mór air a glítar iceberg tá mé cepa. Siúla mé isteach, bhfuil éon rud ag tarlamhain seo, rith mé síos go bheici mé. Fecin páistí beag an seo, na más se háin, ná dénig i dearmad ar an gaileach, yeah, agus tá si ag eisiiltí drón na gealaí. Tháinig sibh na más se háin seo, caileach nua in áirde an seo ag an núteoir nach bhfuil, tá agus taspáin le díobh. Fig an leid seoch, níor haspá mé an cén sin díobh an seachtain seo caite. Scíthán lethair nó íaltóg a glítar ar an anbhí sin. Yeah, ní matla míad. Chuirdann siad fatí sarm a chuirdann siad sin agla. Tána. Fig, rang corpedicus na líon fioga, na jazz an raircé sin, an sprí agus sport, gatan ag bans tat na bhas, agus Miss Feeney. Cheers for a gwitch, imagine what. Cos mé timpeall agus siúla mé ar go dtí mofic. Agus taspáin mé rud na ghuiile díobh fan go bheici mé. Tá an dura seo oscailte go léon rud a taspáin se go díobh an bhecinn sibh na más se hán saona in áirde na bhuid si go jazz. Yeah, sin mar char arís scíthán lethair nó íaltóg, más maith leat. Caileach, jeepers, tá sí glas. Caileach glas, agus is tócha na gráinneoige. Becinn si bhíd ag fáil réad an gibhre. Gráinneog, tá si do lugan, agus má chara an áirde ar a scúb an chaileach arís. Yeah, tá si go nóthach na léithanta seo busy. Tá si go nóthach ag fáil réad de ihe hauna. Na bhfuil. A chuir mé éon bhaisiúchan sús mé héin, ní chuir mé tád ar an doras cáhfuil má bhaisiúchan saona. Jeepers, tá mé go donna nach bhfuil. Béidir gohfuil na bhaisiúchan saona an áirde ar Malagam. Níl tád ar Malagam. Oh, a bhúnseoir. Jeepers, tá brónar ma fáistí, tá an ball alum. Béidir gohfuil siad ar an mal eile. Níl tád agam. Oh, tá fíor brónar. Chuir mé rud éig an sús tam héin aniu. Ok, lean mé ráimar tá ceanóma dimithe. Agus tá an támad bogarráid, agus támad fríomhrú. Na bríomhre, na seancin rinne mé ná sé. Sé maith an doras. Agus, san amsir caite in the past tense cloisian tú, chuir mé lábhar na cineáin sin, anyahi tú. Anyahi tú ar scuilinne, hui? No, níyahi. Anyahi tú go dtí chop mór inne, hui? Mé go chop mór, no, níyahi me. Anyahi tú ag sipadóach ar an saharan, hui? No, níyahi. So, tá sin an áisiúil. An cen sin hui nó níyahi. Sin cen, úsáidim héin go minic, tá brónarm seoch an ceanam an seachtain seo caite. Jane. So anhearna, sin an ceist, nó ní ecum anhearna an seo ach na freagrainn ó rinne, nó níarna. Anhearna tú,
Curp Edgicus Ermagin. Rinne no niarna. An yarna tú Alin Ermagin. Rinne no niarna. Honig Shiv Nina an Vioga. Na vaca sa hala no midohin. Agus vi Curp Edgicus all yena vaca. So Nish Jenny. Ma chorn an múnseir an ceistartha. An yarna Shiv Curp Edgicus Ermagin. An frag ravai ignapáisino. Rinne mé no rinne mer. Curp Edgicus Ermagin. So rinne agus niarna. Niarna me iné. Niarna me ma oberwaile iné. Mar ní rá lectricus agam. Vi me horseach, vi me chin. Leisgéalte mar gúirt me. Is leisgéalte í chin. So cur me sin ar lehéh tógin ma na cinnua aber. Aber de fadjuke. Agus san amshakáte anúirt. Now níl an ceist an seo. Ach, an cheist na anúirt. Anúirt to the fadjuke. Did you say your prayers? Dúirt me iad. No, níor gúirt. Sean, anúirt tú sin. Did you say that, Sean? Dúirt you won't sure. Ní gúirt you won't sure. Dúirt. Ní gúirt. Anúirt tú mar de chimagin the múchor. Dúirt. No, ní gúirt. Sin áisiú. Now jana gijarn dar sin ag shop. Bear sin catch it or grab it. Rug tú an níroj. Did you catch? Rug me an níroj? No, ní rug. Rug in den my fiat nui. Rug? No, ní rug. Rug in den ma wall squella. Rug? No, ní rug. Diggin sin me sin áisiú. Rug ní rug. So sin canújif. No biggie boorha free, don't be worried about it. Boorha shin fucking nua. Mar chuck me a rash gaji the kin nua on Chachtan Shahugan. It's each in the breather nyav realta. So keve daginish heen do a 3 August a car to Kerakin Kurman Shinagam Jiv August a 4 day by Inken Jig Agam Riv Jeranablina. So yeah, that's good jazz. Smatlam the Dahanor at Orhon Shin Karoshi Shin Lin Honey the Owlum. Okay, Pokemon, right, Bioganin. Bhám seoch fan go bheice me haspáint Steve agus seo can, yeah, oral texts as béarla. Now, seo stuff the wrong the nanín an bheoga as béarla mas maithliv, yeah, rééis anta go leor, an seoch the wrong héanagus rang dó agus it's each seoch na focail nó na foc an nó an folklore mas maithliv a bhín san úsáideag na háard rangana. Now, fáiste. Rud fwy sioch, no, na faca me, no ni fwr me, an gweilge don stuff sioch yn ein och. So, beidir go gar oes flom, hon gweilge chwr na frosi sioch. Macalior, agus, fanny me yn sioch, mar ecken sif airin si biogon in is jackra an sioch ag san siút, agus is féidir lin siach da rash, go gina cinnel bad. Giroi me sioch an sioch margin, I think. So, troi me an gwega jivar shin agus scríf me an orge an seo capam. C-E-A-P-A-I-M. Capam. Gwil sé féráilse. No, capam nachhfuil sé féráilse, I won't sure, I think. Capam. Gwil. Troi me. Capam gwil. Capam gwil. She go ma no sin go jazz. Sin an fragra agus an keishno cad I chiapan tú keist. See the keist. C-E-I-S-T keist. No. Cad a chiapan tú. Cad a chiapan tú. Cad a chiapan tú, unsure. No, cad I happen to more? No, Cap'n good shigama. Cap'em good shigama. Or if you think it's not so good, Cap'em, C-E-A-P-A-I-M, Cap'em nachwil shigama. Nachwil, B-H-F-E, nachwil shigama. No. Ooh, need shigama. So, cad I happen to? So, okay, an scéil seo. Cad I ceapan tú faoi sin? Ceapam go bhfuil sé go maith, nó ceapam nach bhfuil sé go maith. Ceapam go bhfuil sé go maith mar tá sé grammar. It's funny, but if you think it's not good, you could say ceapam nach bhfuil sé go maith mar tá sé bladrónach, no. Níl sé spéisiúil. It's not interesting. Mar níl sé spéisiúil. Agus an focail do, because mar. Bacon sib sin? Mar, na just another shin, mar, So,
Sin go deas so cad ceapan tú faoi ceapan gúil sé go maith an leabhar mar tá sé granmhar mar. Cad ceapan tú faoi nílas agam an leabhar beidir den eile ceapam nach bhfuil sé go maith mar níl sé spéisiúil. Na bhfuil sé sin go maith. Now, ní bhaca mé na cineile, tuc mé go dtí na cineile ar ball. So, tágma, tá mé ansás le sin now, má ólamín sibh sin ba mé ansás leis. An rud eile haspáin me dtí formáidin ná seo. Monkey dána agus a fáistí chóir stop mé. Stop mé ar leithna fichiní tá mé ceapa fichiní na bananas. So, tá tánig bogarráid, so ní anna mé mór an eile, chuir mé an cúne suas agus beidir leithna na ggó eile, fanga bheicimid an lá ina dhí sin a ríis. Di colm fiche banana. Níor is sé rudidir bit eile. An anam dé. Cripers ar leithna trucha. Ba sé sinar sa daddy. Agus a mórach a bhrethlo. Caithimid rud éigen a dhéanamh. Sa mami. Ba an cóisiir ar siúl ag a trí. Fág fúmsa é. Tá plánig mami. Tá si smíanamh. Níl éon flenig daddy. Tá is ag mami cad a tharlói. Bhín is ag mná go minic. Na mín. An ihe sin thosaí mami ag gáire. Tá plán agam ar siise le daddy. Hí. Daddy. Níl plánig daddy. Daddy ina chola. A plánig mami. Jairí mami agus daddy go lua ar máidin. Sin frásan nua éirli go lua. No sin go deas. Jairí colm go lua. Sin go lua. Freisin. Lábrathe son a gwich an wonky ar sa mami agus daddy thug siad bart mór dó. Sin bruntanas mór dó. An bhecinn sibh an bruntanas tá áthas air. An stoppi sé grá níl is agam a fáisí ba ar an fannacht go bhecimid. Críoch nó mé le seo fáiste, sin me chean cóplá ríis, haspáim an cin sin díomh an seachtain siúcáte. Na méar na go tapa, dóg, an céad bhéir, an méráda, méar an áine agus an lúdín. Méar an áine, céad bhéir, méráda, dóg, lúdín. Na bhecinn sibh sin? Má lámh. Níl ar ágam, cas mé an camera timpeall, níl ar ágam is a saon honadíomh ará agus an freagan ar chluisin sibh sin ná gurb álaí dit. So saon honadíomh a lug, be a sus áilin agah. You really deserve a sus áilin tar éis a méid aibre tá curthaiste agah. Mar a chuirt me chana an seachtain seo caite ar aus. Ní féidir déanamh chur síos ar an chuí an chuí táidmhíh dul ar scoil agus na rudaí atá déanta agah ó hús na bliana díreach ar aus. Éon rud eile le ágam díobh an seanach a nua tá ceanú agam díobh. Ní hé lá na báistí lá na báistí. So ní hé lá na báistí. Sin, the rainy day isn't the day for children. So ní hé lá na báistí. Tá si beaggan í eisteach. Tá méid súl go mór mé héin leis an sus saona. Ag súl. So tá súl agam gúil sibh ag súl go mór leis an rise saona agus feice me sibh a ríis ina dhé sin. Tóga héascé berbua slán.